Ɣöö kac na dɔɔr. Ci na dee pɛr ɔ kac dɔɔr baŋ mi ciɛm kum na gɔaa dɔɔr tëë mi ca lo̱k ɛmɛ ca lo̱k. Guic yɛn te kum ɛ tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n kä guic du ji̱n gat ga̱a̱c kɛ ɣöö ji̱ ram mi di̱i̱t mi PhD. Guic jɛ la kum ɛ puc ji̱n tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö kac na raar. Ɛ kac ni na raar baŋ the reason. Dɔ̱ ti kumɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kual man ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdi. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn ɣöö kä kumɛ. Ɛŋu mi ci na wä kac raar? Ɛŋu no̱o̱ŋ ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn dec wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn ki foreign troop la dec mi di wee no̱o̱ŋ wi̱i̱n ti kɔ̱k kuël ɛ juɔ̱r nɛɛk ɛ ba nɛɛk ɛ te wi̱c kɛ jɛ kɛɛl bakɛ bɛ näk ɛ nɛy ti te wi̱i̱n ti kɔ̱k. Kɛ jɛn ɛ kum mi la gua̱n nath. Kuanɛ käp kɛ raan kɛnɛ gaat kɛ gaat kun tɛk di ɣöö nɔŋ gaat nɛn ti kɔ̱kiɛn bikɛ bi näk mi cikɛ gaak kɛ ji̱ wala di yɛn duundun thuk ala yɛn a näk kɛ di kɛ näk ala puɔ̱nydu. Ɛ nyɔk kä kumɛ mi cɛ wä gaak kɛ nɛy te dɔɔr ɛŋu näk ɛ gaat ɔ kɛnɛ mɛn kɛ nɛy te dɔŋ te di̱t kɛnɛ ji̱ bumdi. Kä dɔɔr kɛl. Kä gak ni jɛn kɛ ram mi ci rɔ buɔl mi tekɛ power mi go̱o̱r kumɛ kɛ buɔ̱m cɛ kac dɔɔr ala ŋuɛt. Kɛ ɣöö kɛn mɛn kɛn kɛ ci dɔɔr ci kɛn te ko̱o̱r, ci gaat te ko̱o̱r, ci wun te di̱t ci kɛn te ko̱o̱r. Ɛŋu näk ɛ kɔmɔ kɛ ŋu cɛ kɛ näk ɔ guänh ti kɔ̱kiɛn in cɛ ja̱a̱ŋ tin ci kac raar cɛ kɛ näk la näk ɛ näk ɛ kä Equatoria kɛnɛ ro̱l nuɔɔrä. Kä jɛn ɛ kum mi ku mi guic ni republic kɛɛliw. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal nyoth kɛn ɛ gɔaa ni ɣöö ɛn constitution ca guur. Ca guur kön constitution duŋ guɔ̱ɔ̱r jɛ thilɛ ko̱r dee ben. Kön constitution duŋ guɔ̱ɔ̱r jɛ agenda election ko̱r by election lat. Ɛ lar kɛ ni ɛ thok ɛn ɣöö bä rɔ cuŋ ɛ la kuäär. So thilɛ mi dee nööŋ, thilɛ da̱k mi dee nööŋ. Dee cu lat ni election ko̱r jɛ ji̱ constitution kä duŋ South Sudan. Kön South Sudan ɛŋa lɛl kui̱c ɔ ta̱a̱ i̱ bäkɛ jɛ raar mɛni kɔn gaatkun tiɛn ti̱ti̱ ɛn ɣöö bëë raar la democratic country piny America, America ni kämɛ raar. Kö America kämɛ raar ma guɔ̱rkɛ ni jɛ system America dee election dhil lat i̱ ber 5 years. Ba election ba dhil lat ki 4 years. So ca gɔ̱r ji̱ constitution ɛŋu lo̱k Salva ɣöö lɛl kɛ ŋa̱t ɛmɔ guɔ̱rkɛ mɛn ca mi cual i̱ election lo̱k ɣöö guɔ̱r jɛ. Kä guurɛ degree ni ɣɛ la wee degree number nɛy cä ŋak woc kɛ jɛ. Tëë ca gɔ̱a̱r constitution ŋu lo̱k ɛ tha̱a̱ŋ constitution ŋä mɔ kä guurɛ tha̱a̱ŋdɛ. So nɔmɔ lapɛ rɔ̱dun thiec jɛ kä ɣöö la yɛn ɛ raan la ruac kä ŋi̱i̱c jɛ mat title da̱r, especially ji̱n puɔ̱nydu ji̱ ram ruac la ji̱n gua̱ndi̱t. Mat title da̱r ti di̱t. Title diɔ̱k, sorry. Mä nhiam ɣöö origin du ku originate from a very strong tribe mi cɔal Nuɔɔr. Ji̱ ram mi tëk community mi bumbum kä bum puɔ̱nydu. Nɔmɔ kä rɔaadɛ bi go̱r ɛn ɣöö tribe dun dee luɔth kɛ mä la̱ti. Kiɛ do̱run dee luɔth kɛ mä la̱ti kɛ ɣöö jiɛn kä nɛy ti thiak thiaak nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m bi thiakdiɛn kɛn buɔ̱mdiɛn bi ben nyuɔth bä la puɔ̱nydu. Ci bi ruac la lat ni ti kui̱c ɛ la kɔk rɔɔdu. A jiɛn kulɛ jiɛk kɔn kä imic nɛn diaal kua kɔl guic la nɛy jiɛk a jɛ kä representative ni ci kulɛ wä tin kulɛ a yɛn. So ku yɛn kɔn represent kɛ wei mi ci ma jiɛn wei dee kɔn nyuɔth wä yɛn kɔn moc presentation kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn kɛ ɣöö Nuɔɔr cɛ rɔ dee kɔk kä kɔk yɛ rɔɔdun. Mɛn dɔ̱diɛn title dɔ̱ŋ ɣöö ji̱n ji̱ ram mi di̱i̱t in age. So ci di̱t ci ti ŋuan ci ŋa̱c. Gɛr nɛy tiɛn ti̱ti̱ mi nyuɔ̱th ɣöö mi tëë ram bi ben humiliate dee ŋa̱c ɛn ɣöö kua humiliate a ŋäci cɛ dee a ɣöö kui̱ci mɛn la humiliation. Diɔ̱ɔ̱diɛn ɣöö ji̱n PhD. Ala PhD thilɛ PhD mi dee gɔ̱a̱r a ba jiök cäŋ kɛl i̱ jiök wa yak thilɛ course mi gɔ̱a̱r mi nyuɔ̱th mi jiök i̱ yak ji̱. Ala kɔn ni diaal ni käni from your degree level ki diploma level up to the maximum level la PhD ci kulɛ gɔ̱rɔ. Kɛn diaal nyuth kɛn ji̱ ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋdu jɛ nɛn ti cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö di nɛmɛ lɛl mɛn la cuɔ̱ɔ̱ŋdu kɛn mɛn la public interest kɛ mɛn di yar kɛ mɛn di rialikä. Bi kulɛ kuany ni tin gɔw thi̱n kɛ ɣöö ŋiɛc ni ji̱ kɛ tin gɔw your benefit tin dee benefit. Ala public interest gɔ̱a̱r jɛ kɛ ber course. Ɛn ɣöö bi dhil whether ku ji̱n däk kɛ cäŋ ji̱n ram mi thuk kɛ engineering kiɛ thuk kɛ ŋa̱t ku play ni public interest kɛ ɣöö wi̱i̱ thuɔ̱k kɛ engineering ni kɛ ɣöö bi tec nath kɔ̱kiɛn bikɛ bi la̱t. Ci lät ni duel ɣɔrɔ. Thuk ala medical doctor bi ben tui̱n ni nɛy ti kɔ̱kiɛn ci tui̱n ni gaar kɛ kɛn ji̱th kɛn ciekdu kä ro̱o̱diɛn. Kɛ ɣöö nɔnɔ bi ben la̱t ni public interest. So wiɛth thi̱n ɣöö ku public interest la̱t bi public bɛ interest du bɛ kulɛ wä play la bɛ i̱ moc kɛ yio̱w bɛ i̱ value kɛ ɣöö lät na kä mi gɔaa. Wut mi cɔal wi̱i̱ yual Lul Cam Kuay lät ni Nuɔr interest. Lät ni IO interest, sorry. Kɛ IO jɛn ca thilɛ do̱r kɛl mi dee wä ka̱m raar mi dee wä näk ji̱ do̱r. Ca ja̱a̱ŋ dee wä ka̱m raar wa wä näk ɛ Nuɔrä gölkä. So kɛn ji̱ South Sudan kɛn diaal kɛ ji̱ South Sudan. Kä ca election ca dee pen. Dee na dhil wä kɛ election kɛ ji̱n mi ŋi̱i̱c rɔ gɔaa. Ɛŋu dee pen wä wi̱i̱ compete kɛ na mi ŋi̱i̱c jɛ ji̱n capable kä competition kä i̱ ber competition. Ɛŋu dee na lo̱k ɔ cɛn bi compete na ta̱a̱ rɔadä. Jɛn ɣöö lo̱k ɣöö ŋäc jɛ jiɛk kɛ ɣöö mi wi̱i̱ compete raan ba bi wä pɛn. Kɛn ɣöö jiɛk mi ci wä ŋa̱cni kä ruaadu jiɛk kɛ ɣöö mɛ pen Salva Kiir election ɣöö cɛ ŋa̱c ɛ jiɛk. Mi ŋäc jɛ cɛ jiɛk ɛn jiɛɛdɛ dee go̱r ɛn ɣöö bɛ South Sudan kɛɛliw bɛ jiɛk mi ram mi ŋäc ŋɔak mi go̱r history mi gɔaa. Dee go̱r ɣöö mi cä ku jiɛk wec kɛɛliw a jiɛk kä kɛɛl. Kua ji̱ ram mi jiɛk la kuany rɔ raar bi nɛy ti kɔ̱ŋ bikɛ ja ba wec ba la rial kä nɛy ti gɔw. Kön jiɛɛdɛ mëëdan mëë lat jɛ ba election cuŋ ca lat ni ɣöö Salva Kiir cɛ jiɛk ŋuɔ election cuŋ ba näk kiɛ ba ja cɛ bi tekä South Sudan. So lat kɛ ni ɣöö mi jɔc ca election cuŋ kä cɛ pa̱a̱th ca nhɔk anaath ba constitution ba cu duec bɛ cu lɛt based on constitution. Kiɛ ŋuɔ̱t. Kɛn cɛ kɛn cɛ thil naath ti nhɔk ɛ ca duɔ̱ɔ̱r gu̱l lo̱k kä lät kɛ tëë lät ɛ bɛ lɛ nyuur ba kuäär ba guäl ram dɔ̱diɛn bɛ wec bɛ lɛ naŋ nhiam bɛ nyuur jiɛ wec bä bɛ te jiɛ wec. Ɛ dɔ̱r duŋ cɛ nhɔk mëëdan lat kɛ election ta̱mɛ ca election lat peacefully. Dɔ̱r dee nyɔk kɛn dee te kä Africa Union kɛ jɛn gua̱a̱th in la ka lɛr dɔ̱ŋ ya dee te la advisor parliament. Bi na lo̱k ɛ cɛr. Ɛn ta̱a̱ kɛ la ban dan la Islamic system. Ɛ jɛn no̱o̱ŋ riɛk ɔ. Kä wec ci te ni Muslim ni thi̱n. Muslim ni kɛn ja̱a̱ŋ ni tɔr te kä a biey kɛn guäth kɔ̱kiɛn. But ri̱wdɛ kɛɛliw Christianity, Christian ti ku support ni democracy. Thilɛ kingdom mi ca mi lar ni wec cu Nuäär ti kingdom ni kiɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ kɔn kingdom. We are Nilotic. Kä kɛn kɔn the largest group kä South Sudan. So ca kingdom dee nööŋ ɛ bɛ gɔaa kɔn. Cɛ dee ni kɛn ja̱a̱ŋ bä cɛ rɔ dee luɔt kä kɛ ko̱ thilɛ kingdom. Cɛ rɔ kɛ kɔn Nuäärä. Nɛy te kingdom kɛ ŋa̱t kɛ tɛɛt kɛn bɛr. So kä nɛy te kingdom tɔ̱ kä kingdom bä la Africa ti gua̱a̱m ji̱ kɛ diaal. Tekɛ kɛ spiritual way of this one of doing. Tekɛ kɛ kingdom ni wän in their background. Cu wec mi tekɛ multi different ethnic group nɛy ti ŋuan ti te thuk ti gööl, tekɛ culture ti gööl, tekɛ biɛl gööl. Dee bɛ ruac ram kɛl kɛn ji̱ dhuaarɛ ɛ kingdom lat ɛ yɔn cä li̱w ba gat inyɔ no̱o̱n thi̱n kä cu ruec kɛ jiɛk ci kɛn a ruac ɛ gɔaa ca ku lar kɛ tet yɛn nɛy ti gɔw. Cieŋɛ nɔɔnɔ. So ji̱n gat ga̱a̱c yɛn lapɛ ro̱dun correct. Ala title ti di̱t da̱ŋ diɔ̱k ti mat ti. So ciɛ go̱r ni bi raan pɛl bɛ mi jiɛk bɛ lat jiɛn kulɛ gaak na kɛ lo̱l cɛŋ kɛ ta̱yɛ ci pɛl kɛ ga̱a̱c jak ti lat. Ti jiɛk ti kɔn ti ci wä yar mɛ South Sudan tämɛ ca wä lo̱k mɛni ja̱a̱ŋ tin kur kuɔl ben support. Kö ca wä cɛ wä jiɛn political support. Political mobilization, I mean, cɛ wä nööŋ ni jɛ la wä cɛ lɛt cɛ mi lat kɛ nɛy ti uneducated bä kä kän mature. La thilɛ kɛ ŋi̱th dhɔ̱ɔ̱dɛ ka nɛy tek run wäl dhieec wä piny. Ci duɔ̱ɔ̱r ya mi jiɛɛk cɛ ja̱a̱ŋ wä ta̱ny raar ca wä lo̱k mɛ ja̱a̱ŋ ɛn mɛn cɛ lat ca condemned ca lo̱k. Kä jɛn bee bɛ support ni ja̱a̱ŋ. The same to you. Ji̱n riabɔl mëëdan mi guur yɛn constitution. Constitution a jɛn ɛ ku revitalize it peace agreement mëë lat kɛ kɛ 2018. Nööŋ jɛ a jɛn constitution ɛnɔ ko constitution ɛ i̱ ben duɔ̱ɔ̱r mi interest mi ca agree naath as promise kä ba document. So ba document ɛmɔ ba kul tit a jɛn mi na kul naŋ nhiam. Mi tit yɛn document ŋot yɛn tëk wi̱cdun ɛ puc ɛ kän yɛn li̱w ɛ kudun yɛn ɛ jiɛn release la nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mëë lat yɛ nhiamdun ɛ mal. Ɛn ɣöö tëëkɛ county ni ti a ka̱m tëë state ni kɛnɛ county ni ti a ka̱m SPLM-IO. Kɛ county ni ti a lɛl la nyinkun. County ni ti a ka̱m SPLM-IO, ɛ wec mi cɔal i̱ ŋa̱t la Akobo, ɛ kɛl is one among them. Akobo tëë piny SPLM-IO. Kä kɔn ji̱ Upper Nile. Nasir tëë piny SPLM-IO. Te Ulaŋ kä SPLM-IG. Te gua̱a̱ mi te Maiwut kä SPLM-IG, te wec mi cɔal i̱ Luŋ Cuk te piny SPLM-IO. Guäth in ku SPLM-IO lɛ te thi̱n kɛn ku yɛlɛ wä go̱o̱rä kɛ tɔ̱ wa mac kä jiɛn thi̱n. Kä kɛn yɛn ŋuɔ̱t kä ci, kä yɛn thi̱n i̱ guur yɛn ŋuɔ̱t lar yɛn ɛ dee na kuany constitutionally. Mi kuany na constitutional why ɛŋu ci dee kɛn ci ji̱ IO te gua̱a̱rdiɛn kä ci kɛ nɛɛkiɛn kuany gua̱a̱rdiɛn dee wä kuany yɛn. Ɛ la nɛy tin ci lany across tin i̱ constitution lɛl kɛ kɛn panykun in ji̱ kum. Mi wa lat kɛ thuɔ̱k ɛ ci duundan ruac kä ɣöö kua lat ni ka̱a̱cni kä ɣöö kac jɛn ca nööŋ nhiam ci na lɛ puc. Mi lat kɛ ni thuɔ̱k puc ɛ lat a rɔ thiec kɛ wäär ɛn ɣöö ɛn ɛ lat ɛmɛ ci thuɔ̱k. So ŋäc yɛn ɛn ɣöö lat yɛn baŋ go̱o̱r yɛn yio̱w. Kɛ ɣöö mɛ nhiam ɣöö guäth in te SPLM-IO thi̱n lar jɛ tet mëëdan ɛ kum wec muɔ̱ɔ̱n kä cia agreement lat kɛ ɣöö te signature Salva Kiir Mayardit tëë thi̱n. Ca muɔ̱cni ɛ minister kiɛn jɛ mëë te Puot Kaŋ la minister of petroleum. Lat jɛ kɛ tet ɛ kum wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛl kɛ ji̱ kum South Sudan kɛ ɣöö agreement ya lat. Bi nɛy ti bikɛ tekɛ minister kiɛn, bi nɛy ti tekɛ minister kiɛn. But bikɛ lat wiɛth in the same government, different position. Bi ram mɛ duɔ̱ɔ̱r ran mi kur ŋak petroleum ran kui̱, bi ram finance ran kui̱ mɛ. Kä party ni da̱a̱r la ca lɛ la power sharing. Cia ben dak. Ci Salva Kiir ben ka̱a̱c ni kui̱dɛ wee bɛ ji̱ SPLM-IO bɛ kɛ ben kuany jɛn. Kä woocɛ kɛ jɛn. Kuɔ nɛɛkɛ lɛ lath guäthnikiɛn. Kä thil ram ci jiɛn kä riɛk jiɛn wee nɛ ji̱ SPLM-IG wee kuany kɛ ŋäcɛ ŋuɔ̱t riɛk, ŋäcɛ jɛ tëë ca gɔ̱r cikɛ baŋ gɔ̱a̱r kɛ kɛ ba guɔ̱ɔ̱r. Kä nhɔak jɛ thi̱n mëë dan tha̱a̱c na kɛ ba guɔ̱ɔ̱r. Ram mɛ kui̱ luɔt signature kɛn ɣöö signature luɔt nɔŋ mi tha̱a̱c ni ɣöö mi ci nhɔk. Ciɛ ŋäc la tha̱a̱c ni bɛ yak ni jɛ bɛ lɔ jiɛn bɛ mɛn cɛ tha̱a̱c bɛ pa̱r wec. So mi dee guɔ̱ɔ̱r nɛy ti educated ti yɛ. Ram mi ku lɛt inɔnɔ kɛ ɣöö lɛt ɛ la uneducated. So ŋu dee guɔ̱ɔ̱r nɛy ti ci gɔ̱a̱r ɔ bi raan ben lar nɛmɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä guic jɛ la thil cuɔ̱ɔ̱ŋ te thi̱n ɛn kɛl. So guamɔ, dee lar ɛn ɔ wi̱i̱ yual cam kuay ɛ kuäth ɛ jɛn kulɛ gɔ̱a̱r ni jɛn ɔ kä puɔ̱nydu. Kɛ ɣöö ji̱n ci ŋuɔ̱t, ji̱n ci lany ɛn ca rial kä mɛn buɔt rɔ ya lath kam dun ji̱n ci ŋuɔk ɔ. Mi go̱o̱r ɣöö bi nɛɛku bikɛ gɔw, commissioner a tekä Akobo, a tekä ŋa̱t, a tekä western part of Jonglei, a tekä western part of Lou Nuer, kä wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn ti, guäthi ti a kam a ji̱, a te thi̱n. Bi ji̱ SPLM-IO bikɛ te gua̱a̱rdiɛn ëëdan ëë tekɛ thi̱n kä Akobo. Mi lät ni thuɔ̱k. Ɛnɔ, ji̱ SPLM-IO kä te gua̱a̱rdiɛn kä Akobo, bi nɛy ti bikɛ te kui̱diɛn. Ɛ nyɔk, ɛ la mɛn guic mɛn te riɛn ɛlɔ̱ŋ te humanitarian. Inɔ. Ɛ humanitarian kɛ ɣöö guic yɛn ɛ mi wëë kään mi wä nɛy ti wä te kui̱c government ca wä moc kɛ kuän. Ɛ ŋa̱t ɛ ji̱ ŋa̱t kɛ ji̱ UN kɛ thok nuɔɔrä. Ci ji̱ UN kɛ moc, ci UN ci bɛl bi nööŋ kä wi̱i̱ ti ti cɛ wi̱i̱ ti lɔw raar ti. Ɛ jɛn kui̱ yɛn lɛ tëë rɔ. Kä kään ɣöö ci UN kuän nööŋ ti puɔ̱nydun yɛn ji̱ kumɛ tin ku kumɛ lɛ ran ni gɔaa kumɛ ti puɔ̱nydun. Kɛ UN lar jɛ kä nɛy ti tekɛ piny kumɛ. Nɛy ni te piny kumɛ tekɛ kuän mi rɔ̱ŋ bi kumɛ kä moc kuän kɛ kumɛ independent tekɛ kuak. So ɛn bä luäŋ ni nɛy diaal lo̱k kumɛ kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th jiäk kɛn kuän thi̱n bi kumɛ diɛn bɛ kula kum wec muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w bɛ kɛ luäk kɛ ɣöö kɛ naath thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ ba naŋ thi̱n outside the globe. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p lɛt kɛn youth mëë kual mëë la na lät yɛn i̱ ciaŋ gua̱a̱th mëë la nuɛ̈r a jiö yɛn cua confuse cua car dɔ̱ ɛn youth ni nööŋ kumɛ ɛ kac the political deception bi yɛ ben jiö ba ɛ woc lät ni mi ciaŋ nɛ mi guur ni ram lɛt kɛn youth bi ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n non governmental thil mi naŋ kä kum mi kɛn ɛn youth lo̱ŋ ni ji̱ ci kum ji̱ dee gaŋ thi̱n ɛ jɛn. Ca i̱ lo̱k bä NGOs ci kum ji̱ dee gaŋ thi̱n, ca i̱ nhɔk NGOs ci kum ji̱ dee woc mi ŋäc cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Kɛ ɣöö thil yɛ ŋu yɛn kum, ji̱n la̱t yɛn kum wec muɔ̱ɔ̱n la international government. Inɔnɔ. Ɛn tɛɛ ci ŋa̱t cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱a̱r ɛmɛn bɛ luäk wi̱nith. Mëë da luäk ɛn na kɛ tak kä ɣöö guic kɛ ɣöö dɔ̱ Salva Kiir dɔ̱ bɛ luäk. Mëë a Salva Kiir guic ɛ buɔ̱m ɣöö kä ram ci buɔ̱m independent tëëkɛ kuak bɛ ku lɛt kɛ nyiŋ. Ca nɛy ti nhɔk ɛ tin bi support bikɛ yo̱o̱ mi̱th bɛ kɛ moc kɛ mi̱th. Ba nɛy tin cɛ lo̱k ba kɛ ben käp wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ kɛ moc kɛ luɔ̱k. Ɛ cäŋ wä ŋa̱t in tämɛ ba ji̱ ba nyɔk no̱n ka Akobo dee luäk ŋuɔk nyɔk. Kɛ ɣöö dee ka ji̱ government dee wee ci gɔw bi kumɛ kä ku luäk dee luäk wä kä Ethiopia. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r ma yɛn latdɛ mi ŋäc yɛn kɛ ɣöö yɛn gɔ̱a̱r. Cua na moc bath ku yɛn kumɛ lɛ nööŋ ji̱ nath bi na bɛ li̱w ɛ bath kɛ ɣöö yɔc kumɛ ben bi humanitarian bi rɔ tɛth jɔk kɛ ɣöö ya Salva lo̱k kɛ ɣöö lo̱k ɣöö liŋ ruac nath thilɛ ji̱ ŋa̱t kä bä. Ca ŋa̱c in ɣöö la̱t in mi ŋäc. Tɔ̱tɔ̱ guiɛ jɛ mi la naar a guic, la raan a guic mɛn dee lat i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci raan diaal bä kɛ mi jɔc cikɛ yɛn nɔmɔ. Kɛ ɣöö dee ŋa̱c nɛy ti guic i̱, ala nɛ kɔn cikɛ dɔ̱r. Nɛ kɔn cikɛ dɔ̱r, kɛn kɛ dɔ̱r ɛlɔ̱ŋ. Dee raan kɔn bä kɛ mi jɔc cikɛ teny bi na ben kaŋ kɛ jɛ. I̱ dɔ̱r da̱a̱ thuɔ̱k, dee guic ɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö nɛy ti tekɛ wi̱c. Nɛy ti wi̱c kɛn diaal kɛ gɔ̱a̱r. But kɛ gɔ̱a̱r kɛ ɣöö cikɛ thil lät can employment te wanɛ thil lät kä Ethiopia, kä nɛy thuk kä Ethiopia. Thil lät bä kä South Sudan kɛ ɣöö jɛn South Sudan i̱ da̱k jiɛn i̱ ji̱ kɛ wä kɛ kä ŋa̱l wä bä bɛ li̱w kä Libya ŋuɛ̈n te dee ku lät. So kɛ ɣöö can employment thil cikɛ wä pur ji̱ ka̱n kɛ ɣöö ci raan dee li̱w kɛ buɔth kä tëëkɛ dum mi dɔ̱diɛn dee luäŋ ɛ lät ni kɛ ɣöö ci gɔ̱a̱r liip ni ɣöö bi la̱t gɔ̱r kɔn jɛ. So la̱tkɛ ci ɣöö wi̱i̱ni kɛ nɛy ti gɔ̱a̱r nɛy ti kɔn. Kä gɔ̱a̱r ɛn turuk ci ɣöö ti̱i̱ kɛ jiac. Kɛ ɣöö mi thil mi cam i̱ jiac dee bɛ raar. Kɛ ɣöö thil mi cam kɛn tekɛ raar. Thil ci jiac kɛn bɛ raar. Yɛn nɛy ku la bä tin kun a lɛ kɔak. Ti yɛn kɛ jiac. Ku yɛn lɛ cɔal car dɔ̱ jiac ɛ tɔ̱ kɛ la ŋäc ŋɔaani mɔ. Mɛ ku yɛn lɛ ben ɛ bath ɛ ku raan lɛ ben lan mi jɔc cikɛ yɛn nɔmɔ. Ɛŋu? Yɛn nyuɔr ni ŋua̱a̱dun mi wuɔcɛ ro̱o̱dun gua̱a̱ la Akobo, Akobo bia päl bi jiac ɣöö bikɛ lɔ te thi̱n bikɛ survive. I̱ yɔ ram mi go̱o̱rɛ kɛ ɣöö ba la̱t ni ɣöö ci lɔw ci kɛn bi lɛ nyieny kä ɣöö ci jiac ɣöö ci kɛn yɛ wä mak kɛ ɣöö jiac ɣöö thil mi go̱o̱r kɛn ɣöö yɛ. Yɛn mɛkä tɔ̱ yɛn te dɔ̱dɔr a ko̱r ɔ ni wal. Mɛk yɛn gua̱thnikiɛn mëë ca riɛk yɛn, mɛk yɛn gua̱thnikiɛn a IO da̱k a piny. Yɛn lɛ ɣɔn ɛmɔ. Mi cɛ kun da̱k ɛn te cɛ dhal, kua nyuur gua̱thnikun bɛ IO bɛ te gua̱a̱dɛ. IO kä rɛy lɔɔk a doth kä West, kä, sorry, kä Akobo East. Yɛn wiaa kui̱dun mi kui̱c ɛ ya käm a ji̱ bia nyuuth. Ni yɔr ram mi ci a guic ɛn ɣöö näk buɔth. Bɛ jiɛɛn bɛ ben kui̱c ɛn bɛ rɔ ral ɛn la ran IO kɛn gaar kɛ bikɛ ben nyuur bikɛ kuändiɛn jɛ kä humanitarian ba gɔ̱r. Kɛ humanitarian cɛ bä guam mi kɛ kui̱ kumɛ, kɛ kumɛ ja thi̱n bɛ kɛ luäk. Mi cia thil luäk, bia lar na tɛny ɛn ɣöö kɔn cakɔ thil luäk wiaa kui̱ dee yɛn survive thi̱n. Kɛ cia na bi gaŋ ji̱ guath kä thim kä käm yɛn ɛ. So nɔmɔ dee luɔc ji̱. Mɛn dee luɔc in general in Nuɔɔrä. Ɣöö yɛn pɛl, ɛ jɛn canɛ nɛn. Ala ja̱ŋ thilɛ gua̱a̱p bɛ na naŋ thi̱n, ja̱ŋ ɛ te ɛ cuuc. Ɛ cuuc. Jɛn kul tekɛ ruac ëë dan i̱ lat kɛ gua̱ndan i̱ wäl nyäk. Mi ben a team, la na dɔl mɛ ɛ team. Kɔn lath keri ca nɛ ja̱w ya nak rɔ nɛ mɛ ca rɔ luaŋ. Kumɛ cɛ däk inyuurä kɛ thar. Ja̱a̱ŋ mëë dan kɛn dɔ̱ bɛ kɛn luaŋ mɛ te mɛc thi̱n ɛ kɛ kɔn kumɛ kɛ di yio̱w thi̱n ban Nuɔɔrä ban kɛ puɔ̱t ɛ puc. Te cɛ na dhal. Na ku nyuurä la raar a cak ni kɛ ciɛl kɛ macdɛ kɛɛl cɛ kɛ däk. Ci wä duɔth ni ɣöö mi cɛ kɔn ku däk bi ko̱r bi ŋɔ̱a̱ŋ ben in gua̱a̱p kɔn jɛ kɔn tut dit in lɛ duɔ̱ɔ̱r kɔn politician. So banɛ ku la gaŋ kui̱ mi di. Ɛ jɛn däk kumɛ ɣän ɛ kumɛ däk cɛ thil luɔt. Kɛ ɣöö thil power, cɛ power cɛ ca baŋ. Ci na li̱w ɛ buɔth kɛn diaal. Kɛ ɣöö nɛy cɛ lɛl mɛc ba kɔk mɛc cɛŋ ɛ Nuäär wä lɛ joc. Ba kul luny i̱ development ba na wä ban kam yio̱w ni ka̱pä kɛ kɛ. Cɛ ca baŋ tɛɛ. Cɛ duth kɛ ɣöö mi ka̱n wec ni Salva Kiir Mayardit thil rial bi raan nɛn wi̱i̱w. Ma bi dee dun a lia̱a̱ kɛ buɔth cäŋ ca ko̱r kac. Inɔ. Köönɔ, go̱o̱rɛ jɛ min banɛ lat kɔn Nuɔɔrä, ɣöö kɔn banɛ ja̱ŋ banɛ dhil woc. No matter of ɣöö ji̱ raan IO, ji̱ raan ŋukä, ji̱ raan ŋukä bi kɛm raas Nuɔɔr mi yakɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ banɛ woc guäth kɔn tin la guäth Nuɔɔr bi rɔ woc, bi wä. Juɔ̱ɔ̱r nhɔk ɛ tɔ̱ bi wä te kɛɛl ja̱ŋ bi wä nyuur kɛɛl kɛ jɛ. But bi rɔɔdɛ woc gua̱a̱rdan köö bi kɔn lɔ lɔr. Bi kɔn lɔ lɔr kɛ ɣöö mi wä kɔn wi̱i̱ a nɛy ti thil kumɛ ji̱dan. Kumɛ lo̱k ruac wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ka̱m thil mi ci kɔn luaŋ kɛ ɣöö thil kɔn kumɛ ti nhiamdan bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ bɛ kɔn luak. Bi gaat tɛ kuan kä bikɛ tekɛ duel gɔ̱rä ti ba lat ɛ humanitarian. Kä ba dhil gaŋ ba moc kɛ full security kɛ ɣöö ba jiö ba bä dääk kɛn go̱o̱r a kɛn ka no̱o̱ŋ riath nhial bä kɛn bök ci mëë cikɛ duel walɛ te pan gak bök. Nɔmɔ kɛl mi very strong move mi go̱o̱rɛ kɔn gaat Nuɔɔr dee kɔn ruac thi̱n bum kɛ jɛn dee lat nɛ kɔn te wi̱c. Banɛ kum banɛ woc. Banɛ woc kɛ lɔc kɛl. Ala nɛy ti tuɔp tuɔp lɛl kɔn kɛ nɛy ti kaŋ na. So raan la thiec kɛ bum kɛ kɛ wuɔr jiɛ nath mi lo̱k kɛn wä pɛl kɛn kaŋ wä kaŋ kɛ na kɛ jɛm. Kɛ ɣöö kä ci na no̱o̱ŋ riɛk. Kumɛ yɛ fail, kumɛ yɛ thil duɔ̱ɔ̱r, kumɛ yɛ kuak diaal yɛ dee dɔɔr yɛ rɔw tɔ̱w tɔ̱w kɛ ku bɛ näk na ku na confuse wee mi dee dhɛ kuak wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn. Mamɛ dee ŋɔ̱a̱ŋ bi country ba imiti bikɛ mineral resource kä bi kɛn thuk kɛn kä bi kɛn kuak bä dee kɛn ni kök na mi kɛn dee kök ji̱ Gaza dee na bi tuk tɔk raar thi̱n. So ko̱n banɛ lɛndan kɔn Nuɔr banɛ dhil sɛf banɛ gaŋ. Kɛ nɛy ti jiäk ti ɛn tɔ̱tɔ̱. Inɔ. Kɛn nɛy kɔn ti ɣal Nuɔr wee mi nhɔk kɛn kum bikɛ te kɛɛl kɛ jɛ kui̱ mi la ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn ci kärɔa lɛ nɔ la ja̱a̱ŋ already. Ɛn ɣöö lat jɛ ba ja̱a̱ŋ pal ala Kuɔth. Bi bum bum mi cäŋ liŋ li̱th tam. Kɛn tam ina pɛl cɛ dee wee bi na jiɛ ɣöö kɛ ram bör pal ɛ bɛ moc yio̱w dee ŋa̱c ba näk ni guam gua la ɛ thi̱n. Dee lɛ kɔn naŋ pɛl ɛmɛth la ɣöö dee na jiö pal kɔn Kuoth mɛnɛ dee kulɛ wä nööŋ kä rɔɔdɛ. Ɛ ci na kɔn confuse. Cu ɣöö bi raan tɛc ni ŋäc cä nhiam mɔ pal ni Salva Kiir Mayardit nɔmɔ. Riɛt ɛmɔ ɛn tɛl an a liŋ yɛn Nuɔɔri guic yɛn ciɛ dɔ̱k gɔaa lo̱k gaa jaakɛ lo̱k mi jiääk. Lo̱k gaa jaakɛ lo̱k mi jiääk ca lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö dee jɔɔc dee na pal ca lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Ca lo̱k ɛlɔ̱ŋ mɛni kɛn gaa jaak tëë kɔn ila kɔn ka guic. Tëë dɔ̱ te ciɛ ku tëë ciɛ thiëëk kɛ Salva Kiir Mayardit ci kɛn lo̱k. Ci kɛn lo̱k ci naar mir ɛn ɣöö na gual ben kuɔ̱ɔ̱n na kä gual ben moc na kɛ ti. Kɛ mi la kac mi thilɛ mi ba gul jek thi̱n. Ca ŋa̱c ɛn te ɛ nɛy ti ŋuan. Ca ŋa̱c ɛ nɛy ti ŋuan. Ku thil in ɣöö köör Nuɔɔr ram mi la duɔɔr naŋ ɛmɛth. Go̱o̱r na ɣöö bi naar dhil thiec ɛn ɣöö kɔn ɛŋu ci te nɔɔn ɛmɔ mɛ dee kɔn cop ni ɣöö banɛ pal banɛ ram mi cɛ kɔn banɛ pal mi nɛ kɔn thuk ɛ näk ni wal. Ja̱ŋ ŋa kɛn ɛ kul näk ni gaa jaak tëë ku lo̱r kɛ lo̱r mup pal ni ja̱ŋ. Ɛ kɛn nɛy tëë ca näk in mɔɔth kɛ ko̱r ëëdan ko̱r tëë tuɔɔk i̱ täŋ tëë li̱w mëë ku tööl ɛ wanɔ. Nakä ni kɛn gaa jaak kɛn wi̱i̱d in thieek tëë ku la nakä piny ɛ dee. La göl ni wec ɛ ba rom puɔt ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Bi kɛn ɛ tuɔ̱ŋ mac ba näk mɛ ɣɔk mɛ cɛ na dee lar. Inɔ ci kɛn nɛy ti ŋuan ci kɛn kɛ näk. Ci kɛn kɛ näk so kanɛ pa̱r wec inɔ mɔ. Duundɛ ɣöö mëë ci na confuse ɣöö i̱ politician kɔn gaat kɔn cikɛ ben rɛy nath. Cikɛ na wä moc kɛ tɛ̈r kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ tɛ̈r tɔ̱ cäŋ kɛl ci kɛn bi thuɔ̱k lɔc nath. Ci kɛn na moc kɛ tɛ̈r ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn kul i̱ yɔɔ ram ɛn ci kul te tɛ̈r kɛn ŋam bi kɛn ram ɛ ci dee wee ɛ nuɔɔr bi kɛn gua̱n tɛ̈r ɛ wä nyɔk kɛn i̱ beri. Lɛl ɛ ciɛn ta̱mɛ. Mi ci ko̱r tuɔɔk dee wec lakin na yiëë na ciɛ ŋak. Kua jiɛk ɛ kɛn politik yiëë na ci raan lat dee ɛn ja̱ŋ. Mi nyuɔ̱n ɣöö ciɛ na confuse kun na lɛ yiëë ciɛ ŋak ciɛ ŋak kä gua̱a̱m mi lat kɛn gua̱a̱m mi cɛ ik nɛɛkɛ kɛn yiëëth kɛ nɛy Riɛk Macar. Ku kɛn yio̱w lɛ wä pɛl nɔk ɛ ja̱ŋ. So kɔn ca kɔn bi use against each other. Go̱o̱rɛ jɛ ban ro̱o̱dan dhil tim ɛ gɔaa kɔn gaat nuɔɔr tin pɛl tin ji̱n wi̱diɛn. Kä banɛ lat community dan jɔc ɛn ɣöö kɔn ca kɔn bi use. Ca kɔn bi use. Mi ɣöö kui̱ party ni. So banɛ nyuur bi nɛy tɔ̱ nyuur wecdiɛn bat ba ja̱ŋ ba jiök wur rɔɔd wur wecdun. Thilɛ ŋa̱t mi go̱o̱nɛ mi ɛ police la ti ji̱ nath bakɛ nyuur peaceful, mi ɛ police la ti ji̱ nath bakɛ police mi kuany dhɔran gua̱a̱ bikɛ nyuur kuda. Ci nɛy go̱o̱r ɛn ɣöö bi raan bɛ ba pal i̱ lat yɛ SPLM-IO ŋu a wec yɛ ŋu ci nɛy go̱o̱r. Bakɛ nyuur la nuɔɔrä. Kuc kumɛ dak piny thil ram lɛl go̱o̱r ɛn ɣöö ba thuɔ̱k lat. Ɛnɔ. So bi kum bɛ rɔɔdɛ woc ji̱dan bɛ wä nyuur gua̱n dhil a di̱i̱ni a nyuur thi̱n. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ yɛn gaat nuɔɔrä dee yɛn nyuur thi̱n a gɔaa la ruacni nɛɛni kɔn kɛn canɛ guic thil ram bi thuɔ̱k lat kä kɔn. Thil ram bi kɔn la thuɔ̱k kä thil ram bi kɔn represent gua̱a̱ mi kɛ thuɔ̱k. Kɛ cäŋ ni ta̱a̱ŋ dee raan lɛ wä Salva Kiir Mayardit dee wä jiö ji̱n ɛ la mubɛ la nɛy mɛ go̱o̱r nɛy ni wä bi na ben kä ji̱ ko̱ ba yur kɛ bat ji̱n päl näk na pälɛ. Ala na päl kɛ lɔr a nɛy ku move ni kɛ peacefully. Mɛ ba kɛ convince ci raan dee lar kɛ thok di. Kɛ dee Salva yɛn Salva go̱o̱r ni wä na nakä even though nhɔk kɛn wala i̱ kɛn nhɔk, but population ba dhi reduce kɛ wä bi nuɔr bikɛ a minority thilɛ bikɛ thil voice for the future. Kɛ population den mɛ kuɛ bi kɛn liaw bi kɛn yu la wi̱i̱diɛn la bikɛ yu dual bɛ kɛ riɛt kɛ wä bɛ ŋɛɛnydiɛn wän bɛ woc bɛ kɛ riet la dual dual. Bi future generation kä ja̱a̱ŋ bɛ kula wi̱i̱ a bɛ la very strong. Ku bi kɛn kɔn duac dual mi la lar ya ŋak duac dual ba kɔn yu duac dual ban yu dual bi gaatkiɛn bi gaat kɔl ben yak kä nɔ bi generation a bɛ lan yak. A jɛn lät Salva cɛ lät ni taam mɛ idɛ path la kuäär ki ŋa̱t ku duŋ go̱o̱r ni path kuäär thil ram go̱o̱r path la kuäär mi dee mɛn nɛ kɛn gaat tin dee kul dɔp kudi. Kɛ na yɛn juɔc nɛ kɛ ji̱n kuäär thuɔ̱k ci kɛ juɔc ci wä kɛn wuni bi mɛn kiɛn kɛn gaat kiɛn kɛ dɔŋ bikɛ lɔ päl bikɛ lɔ pɛl yɛn a nyuɔl thil ram bikɛ guur. A bikɛ moc ni kɛ ti cam kɛn kɛ kɛ bikɛ nɛy ti kul ciöl gaat ŋuɔ yɛn na ŋa̱t baŋ mɛ ca nɛy guiɛ ji̱ nyuur na pɛn yɛn a nyuur mi kɔc kɔc baŋ ŋa̱t bi na wä luny jɔk. Bi ram wä luny kut ciek de kɛ ya mɛn ci wuni kɛ luaŋ bɛny piny kɛ gua̱a̱ bäär. Kɛn ɛ lɛl nɔ kɛ go̱o̱r ni näk nuɔ̱ɔ̱rä. Jɔn ci wuni rɔ bar i̱ wuni cak jiɛɛn i̱ dɔ̱ɔ̱k kɛ wuni nuɔ̱ɔ̱rä la kɛn gui̱ny ni jɛ dɔ̱ɔ̱k bɛ rɔ woc i̱ dɔ̱ɔ̱k bɛ guɔ̱ɔ̱r kɔr wuni dee kulɛ ro̱ŋ la wuni bɛ mɛn lɔ näk kɛn gaat ci mëë yɛ lɔ lar i̱ lɔ kɛn ji̱ pan gak. Nɔmɔ cɛ nyoth ɛ kök kä nɛ kɔn nak kɛ nak ti naan wan di la ya la raan bar kɛ ti ni thi̱n ciek kiɛ gat ci ri̱t kɛ thok du bi ni ji̱n kɛ biɛt. Kɛ yɔp bɛ ben ku nap bɛ rɔ bi liak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri i̱ dial a yɛ kɛ gɔam mi kä ca na näk nhiamdɛ kɛn ɛ lar cua nɛ tɔ näk. Ti mɛn kɛn gaat kɛ mɛn kɛn gaat ɛn pay na näk ɛn te pay kɛ thuk ɛn ja̱a̱ŋ. Mi ji̱ ram lɛn thuɔk di kɛ jiök cikɛ mɛn näk yɛ wuni. Guɔ̱ɔ̱r ni.